masa Nabi Sulaiman, bak saboh watée Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Watée geuneuk peugöt meuseujid, geuhôi ubena jén. Karena Nabi Sulaiman kan jeuet peurintah ubena jén mandum, makhluk mandum. Geukheun bak jén-jén, "Hai ubena jén, nom lam laôt, bak punggong laôt, jak cok batée nyang gét-gét nak tapeugöt meuseujid." Artinya batée nyang gét meusti lagée tanyoe uroe nyan. Na batée zamrud, mutiara, keunan lagée di Meulaboh, ka ipeugöt di Nagan Raya na meuseujid batée giok keunan. Artinya lagée nyan, ngon batée giok jipeugöt. Rupanya geuyue cok tu batée nyang gét-gét peugöt meuseujid. Peugöt meuseujid dari nol peugöt meuseujid. Rupanya meuseujid nyoe basa tanyoe karab 90% lé meuseujid. Nabi Sulaiman meuteurasa teuk droe geuh keuneuk meuninggai. Ingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, ubena jén nyoe pasti han keureuja lé. Nyoe han lé meuseujid. Kiban cara meuseujid nyoe beulheueh. Tapi lôn keuneuk meuninggai, geuteupeue nyang keujeuet ureuëng saleh-saleh, geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Adak tanyoe sigoe keunan nyang gét-gét akai keunan kheun-kheun pernah keunan bak dudoe bak keudè. Kadang malam nyoe tajép kupi terakhir lé nyoe, pajan teuma jép keunan roh teulanjur haba tadi ka. Rupanya nyoe singoh geujak u laôt teungku ka inan bak babah kuala di umu. Ya, keunan kheun-kheun meunan, ladôm na meunan. Rupanya Nabi Sulaiman geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, meuseujid han lé. Geucok khurusi saboh lagée nyoe, peuduek di ikeue meuseujid. Geucok tungkat Nabi Sulaiman, nak geugleueng bak tanoh teungku, geumumat bak tungkat. Nyang keuinan bak tungkat nyang teungoh mumat nyan meuninggai teuh, meuninggai. Meusaboh makhluk hana soe teupeue teungku. Jangankan manusia, jén hana jiteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Di jén ikeureuja aju teungku, uroe malam ikeureuja. Ipeugah bak ngon ikeureuja aju, nyang teungeut kan, menjaga teungeut hana lheueh, habéh deh. Keureuja aju, ikeureuja aju jén, uroe malam ikeureuja, ieu lé teungeut keu mantong nyan, menjaga teungeut geu tanyoe gohlom lheueh, habéh deh. Keureuja, keureuja aju. Oh, keureuja, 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 kan? Ya, pokoknya keureuja, keureuja, keureuja. Walaupun hana apa-apa, ya. Rupanya icok batée teungku peugöt meuseujid, bangun meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jén kok mantong geuduek meuseujid ka lheueh. Keupeue teungeut geuh hana beudôh-beudôh. Bék neutanyong padum buleuen, padum thon ka hana meutateuoh lé geutatreub ka inan, rupanya ieu hana. Rupanya ineuk peugöt hana soe teucéng. Ikheun lé jén bak kamu. Ya, kamu keunan nyang ék-ék bak bintéh rumoh nyang peugöt tanoh. Peue takheun inoe? Kamu? Ha, di kamu. Kan tang-tang watée bék han nyoe hana lôn peugah meunoe, tang kamu nyan, kamu dan aku ka meunan. Nyan tang lôn kheun keudroe nyan teuh. Ihôi kamu, hai kamu, keunoe kajak ilée. Ikah hana tugaih laén. Tugaih kah beudôh kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu meuyak kab di tungkat Nabi Sulaiman. Ikab, teuma kamu buleuen-buleuen ikab, ipajoh bacut-bacut, sampai putôh. Putôh tungkat, bu meureubah. Ka meuninggai lagée. Meuseujid ka lheueh. Nyang keujeuet kamu sampai uroe nyoe tugaih pajoh kayée. Ya, gara-gara yak kab tungkat Nabi Sulaiman. Adak meubék ikab tungkat Nabi Sulaiman, dak meudeh, hana payah pajoh kayée jih, ka payah pajoh ruti bakar lah. Ayam penyet gini. Ya, nyan penyebab maka jih tukang pajoh kayée. Rupanya baru jiteupeue, oh, ka Nabi Sulaiman ka meuninggai. Walau ka meuninggai, tapi meuseujid ka lheueh. Soe peugöt? Jén. Nyan, jén awai icok batée lam laôt ipeugöt meuseujid. Jén lawét nyoe icok batée meuseujid ipeugöt rumoh ma jih. Nyoe teuh lôn peugah meunoe bék teubayang lé keu panitia. Ya kan? Uroe nyoe nyang pajoh péng meuseujid kan panitia meuseujid, iwat teuh kai pajoh. Ijok péng 200 juta, teken 200, tetroh péng pané dit nan. Teken 100, tetroh 50, 50, awak nyan espresso. Ka sangar deh watée 50 juta. Ilong watée ikirém awak lôn teungku itelepon lé, teungku nyoe péng ka ikirém teungku, teungku cabot aju rekening koran ilée phon. Awai trok jih ngon trok péng.